Abale, mundimvesese, experience sikuti ina iliyonse experience ndi yabwino. Pamakhala experience ya ufiti, pamakhala experience ya kuba. Nde Atupele kamane akuti ali ndi experience, experience yake iti? Abambo ake anayendesa dziko lino bwino? Mukudziwa kuti kuli mlandu, ali pa belo, nde belo ya mabiliyoni imene ija pakana pano tifuna ndalama zathu Amalawi. Nde asamativutise zoti ali ndi experience. Ali ndi experience yoyipa. Ambuye Yesu akufuna kuyamba ntchito, anapeza ma disciples akupanga za nsomba eti. Anaona kuti anali akaswiri pa nsomba pamene paja, anati amenewa nditagwiritsa ntchito bwino atitandiza ife Amalawi. Nde ukaswiri wogwira nsomba, anati mutitandize ukaswiri wogwira anthu abwere pafupi ndi Ambuye. Uexperience umene tikufuna ndi umenewo, osati uexperience wokuba. Kumunena munthu kuti ngwakuba ataba sikunyoza, nkunena zoona. Ndikunama? Ndikunena zoona. Abakili Muluzi sadabe, lero sakuyankha mlandu. Chipongwe nchiti? Chipongwe nchiti pamenepo? Palibe eti. Tiziyatchula chifukwa amatuma anthu azikapanga za chiwembu, akuti ndi champion of democracy. Ayi, komanso zoti analandira $500,000 kuchokera kampani ya fodya, ayime potero padzatsutse, osati atume anthu azile. Ine sindikuyankhula pa social media, ndikuyankhula direct. Bwerani tipange press conference, mukhale apa, ine apa, tionetsane mapepala. Osati uyu ndi woopa, uyu ndi woopsa, musamuope. Ayi, sitikuopani, tizinena zoona. Malawi muno anthu akuba tatopa nawo, anthu abodzanso tatani, tatopa nawo. Ndipo mutuma anthu azitisakasaka, tiyeni zitisakani. Ena mulipo mpano akutumani, imvani zenizeni mukanene. Fotokozerani mchichewa pang'ono, mwakambapo za mitengo ya fetereza, mukuti muyitsitsabe. Ndi ofunikira kutero. Tikupangabe masamu kuti mtengo wa 4495 utsikebe, chifukwa sitikukhutira kuti mtengo umenewo ndiye wa saizi yabwino. Nkhani ya mafuta? Mafutanso ndiofunika atsikebe, chifukwa ngati akumagulitsa mafuta kapena kumagula mafuta pa mtengo onena kuti wina apezepo kangachepe, ndiye kuti mtengo wa mafutawo ukuyenera kuti utsikebe. Mwati muulula, pali china chake chomwe chikulakwika? Padakali pano zikulakwika, ndiye zikachitika tinena ndithudi. Zikomo Koma kwambiri. nkhaniyo njokhudza mafuta omwewo? Imene ndi nkhani yokhudza mafuta ndipo ndiyoonadi. Zikomo kwambiri. Lolemba nditalankhula ku Lilongwe, ndinatchulapo za mabanja awiri. Apurezidenti akupuma kaya ndi akale, Dr Bakili Muluzi, ngati mukundimvera pano mumve, munayimbira azinzanga awiri ndikuwauza kuti ndimakunenani, ndipo azinzanga awiriwo andiuze, munatumatu andiuze kuti iniyo ndinu woopsa. Tsopano ndimafuna ndinene izi: one, you have no right over my life. Chifukwa choti wina ali ndi mulandu chisakhale chifukwa choti Amalawi adzizunzika ya. Ndipo mulandu wina ulipo kale. Muli a president inu, alimi a fodya uku amavutika. Kampani imodzi, pano sindiyitchula tu, ndati kampani imodzi inapangidwa faini uko ku America. Amapanga investigation imeneyo Department of Justice ya ku US, anapatsa faini, anapatsa faini. Ndipo faini imene itaperekedwa ku Malawi kuno, alipo anthu amene analandira ndalama zokwana $850,000. Munalandira nawo, mafailo amenewo alipo, simuwapeza yaya, koma alipo ndithu. Tikufuna Malawi watsopano wokomera tonse. Tikutanthauza chani? Tikutanthauza kuti Malawi wokomera inu achinyamata. Kodi mulipo pano achinyamata? Malawi wokomera inu achinyamata, pomamaliza chaka chamawachi tifuna titayambitsa ntchito zoposa 1 million, kuti inuyo mugwire ntchito momasuka. Zimenezo tikonza pakuyambitsa mafactory ambirimbiri komanso National Youth Service, kuti ku Malawi kuno tithokoza Chilima chifukwa tizikhala ndi minimum 1 million. Ndizotheka. Mulipo pano kodi? Pomamaliza chaka chamawachi ndiye kuti tapereka capital kwa at least 1 million women kuti ayambire mabizinesi wawo. Tikuti tuziyenda. Malawi wokomera tonse ngokomera inu alimi. Kuti tikamamaliza chaka chamawachi ferereza titatsitsa, timati universal subsidy, ndiye kuti tatsitsa kwa aliyense. Koma chifukwa chakuti alipo wena alibiretu nkang'onong'ono komwe koti akayambirepo, silufuna kuti angokhala kuti 4,000 nchakuti ayi, koma at least 1 million farmers, smallholder farmers, apatsidwe fetereza wa subsidyyo, ngakhale tatsitsira wina aliyense, koma wokhawonso amenewo ndi atsike kwenkwene. Basi ngati onyamulidwa pano pakasungu pano kumapita ku Lilongwe, woyendetsa nkukhala munthu woti sakudziwa, basi yochita ngozi mosakhalitsa, ngotsweka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver. Koma ngati mtsogoleri akulandira katangale, nanga dziko lita? Mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye, nanga dziko lita? Ngati president amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale, ndiye nchifukwa chake sili kusintha. Tikathana ndi katangale, ndiye munthu amene angathane ndi katangale ndi yemweyo amene akutsogolera kuti ine sindikuzifuna. Fundo ndi simple, ndi zoti ngati kufuna Amalawi tisinte, kuti Amalawi fetereza akhale wochipa, kuti achinyamata apeze ntchito, kuti achinyamata apeze mabizinesi, kuti umbava uli mboma ali uthe, solution ndi imodzi basi. Achinyamata aonesese kuti akavote, ndipo akavotera Achakwera. Tonse Alliance yomwe Achakwera ndi Achilima kusogolera. Utenga watu ndi umenewo. Tatopa ndi umbava, tatopa ndi atsogoleri okuba, tatopa ndi atsogoleri ankhanza. Upresident sizambanja oti wakachoka ankoro parowe wina wache, akachoka chimwene parowe ng'ono wawo, akachoka abambo iyayi. Kuyambira 94 takati kuona mabanja awiri, a Joyce Banda nangorowa mwangozi, koma na Aberaso watulusa. UDF palibe chimene inapanga, inangophunzitsa anthu m'Malawi muno ukuruku. Nde pano atenga mwana wa Bakili kuti ateteze zimene Abakili ndi milandu. That's why Abakili boma likasintha amayamba kudwala, amaonesesa kuti mwana wawo akhale mbomalo kuti zilongosoke. Atupere akhala mbomali kuti abambo awo zilongosoke. Panopa Alliance imeneyi ndiyotetezana umbava, kuti mnaba tikutetezani, koma ife tikuti Alliance yochokera kwa Mulungu yatsogoleri a clean, Achilima ndi Achakwera ndi omweyi. Ndifeyo ngati ineyo commander in chief wa CFT, commander wa chinyamata muno Malawi, ndikuwauza kuti tsogolo lathu lowala ndi mwachakwera.